Hello, duhdawtmi a zumtu nu le pa, u le nau pawl, nan zaten nan sun ṭha cio maw? I boruak sia lakah himdam tein in kilkhawitu hi amah Bawipa Pathian a si ruangah hmaisa bik ah Pathian hmin thangṭhat um seh. Zantin tein hmailam thil thleng ding thu thawn pehpar aw in kan zoh rero laifang a si nain tuizan hi i cumi cu kan vun tanta hrih pei i thudang hrawlh aw in tuizan ah Thuphuan a tumpi 12nak kha run zohtlangnak kan nei ding. Thuphuan tumpi 12nak kha cipciar thei tawkin run zohnak kan nei ding i amah belte kan kaikawhmi Baibal bung cang pawl cu a zaten kan siar man ṭheh lo ding nain hi Thuphuan bung 12 hin ziangmi in sim duh ti felfai zet i kan theih theinak dingah, cang khat hnu cang khat rori in siseh, a ṭul caan le fang khat hnu fang khat rori in siseh, run zohtlangnak kan nei ding. Cule Thuphuan bung 12nak kan zoh hlan te ah Baibal siar dan thu thawi pehpar aw in malte run rel hmaisa ka duh. Baibal kan feng theinak dingah Baibal in sim duhmi cekci hi ziangmi a si ti kan theih thiamnak dingah Baibal hi a tlangpi in phun hnih ṭhen a si i, cule thukham hlun le thukham thar tiin kan nei i, thukham hlun kan feng theinak dingah hin ziang a thupi tuk ti a si le, Baibal hmaisa bik hi cabu pawl a simi Genesis, Exodus, Leviticus, Number, Deuteronomy, khami kha kan theih zet a ṭul. Cumi pawl kan theih fiang a si le khami hnu i a rami thukham hlun cabu pawl kha kan fiang ding a si. Inn sak a si tikah foundation a um i cuih par i sak vingvo a si vekin hi Baibal i foundation pi cu khai, Baibal hmaisa bik hi, semtirnak ihsin dan peksalnak tiang kha kan feng a si le cutin a dunglam kha ol zetin kan fiang ding tinak a si. Cuvek thotho in thukham thar kan siar tikah hin thukham thar kan feng theinak dingah Matthai, Mark, Luke, John kha, felfai zetin kan theih ṭul tinak a si. Cumi pawl kan theih a si ahcun, cumi hnu i a rami cakuat pawl kha ol ai zetin kan theih thei ding. Ziangahtile cakuat pawl cu khai Matthai, Mark, Luke, John par i thil cangmi par i ṭhum aw i nganmi a si ruangah a si. Cutin, thukham hlun siseh, thukham thar siseh, kan feng theinak dingah cun a hmailam i cabu pawl kha kan feng hmaisa a ṭul. Cuvek thotho in kau deuh in kan vun rel bet a si le, hi Baibal pumpi kan feng theinak lo le thukham tharpi kan feng theinak dingah thukham hlun hi kan feng hmaisa a ṭul. Cuti thukham hlun kan feng ta lo a si le, thukham thar kan siar tikah Matthai, Mark, Luke, John si an nganmi pawl khi kan siar cu kan siar nain i ziang a si, ziang tikah a cang ning, ziang vekin a cang ning ti vek khi felfai zetin kan thei thei ṭheu lo, kan hei siar luan ṭheu men, sermon ding khalah tuah har zet ah an cang ṭheu. Curuangah thukham hlun felfai te kan theih a si le thukham thar khal kha, theih fiang thei dingin in bawm ding tinak a si. A hleice in tuizan ah Thuphuan zohtlangnak kan nei ding i, Thuphuan kan zoh tikah tlai cun Thuphuan cabu hi thukham thar cabu lakah i thukham hlun kaikawh tam bik, direct in siseh, indirect in siseh, thukham hlun kaikawh tam bikmi cabu a si. Curuangah Thuphuan kan theih theinak dingah cun a thupi tukmi thil pakhat cu ziang a si ti le thukham hlun hi kan theih tengteng a ṭul a si. Cule thukham hlun mit in hi Thuphuan hi kan zoh a ṭul a si. Cuti lo a si le John i san lai mit in John in a rak kuatmi pawl in an siartu pawl i thil hmuh dan, a siartu pawl i theihmi pawl vekin khua kan con thiam i kan siar le hi Thuphuan cabu hi kan siar thiam ding a si. Cule tuihsan mit in kan zoh a si le himi hi kan hrilhfiah peng ṭheh dingmi khal a si. Curuangah tahṭhimnak ka run pe pei i, a tumpi 12 a fate pakhatnak kan rel lai ding nain nunau pakhat cu ni thawn a thuam aw, a kethuai ah thlapi a um i a lu parah arsi 12 nei lallukhum a khum. Hinah ni le thlapi le arsi thawi a thuam awmi nunau nu tiah a um. Cucu kan zoh le ve tein tuihsan mit in kan siar a si le hihi zoh a si pei tiah kan buai zet ding, kan theih har zet ding. Asinain thukham hlun mit asilole Judah pawl mit in kan zoh a si le hi cu annih cu himi an siar le ve tein thukham hlun i Baibal bung cang an vun mang ding. Cucu ziangmi an mang ding ti si le Joseph i mang a manmi thu kha an vun thei lo li ding. Joseph i a mang ahcun ni le thlapi khal le arsi pawl khan a hmaiah an kun thu kha a relnak thu kan hmu. Curuangah annih cun kha kha an vun kaikawh thiam lo li ding, an hi Baibal bung cang hi an fiang lo li ding tinak a si. Culo a si le cang ruknak ah cun ni 1260 sung an cawm theinak dingah hinah ni 1260 timi kan hmu. Kanmah i san i kum siar cun kum khat ah hin ni 365 a um i, Asinain Judah kum siar ahcun ni 360 lawng a um. Cutikah kanmah ih kum siar in kan tuat asile himi hin a buainak tampi a suah ding, thil a kaih thei lo ding. Asinain anmah ih Judah kum siar in kan tuat asile hi ni 1260 kha kum khat ah ni 360 a um in na tuat asile kum 3 le hrek cekci a si ding. Cucu kum 7 harsatnak hnu a neta deuh kum 3 le hrek kha a rel duhnak si ti ol ai zetin kan thei thei lala ding. Cule pakhat tahṭhimnak bette ah, cang 14nak ah khan, cule cuih nunau nu cu amai umnak hmun ramṭhing ih a zam theinak dingah muvanlai tumzet thla pahnih pek a si, tiah a ti. Hinah muvanlai thla tumzet pahnih pek timi kha online ah tunaite ah saya pakhat in hmailam thil thleng thu a zirhnak te ka vun ngai ih, muvanlai thla pahnih timi cu a zam theimi a si ding, thla pahnih a neihmi cu ziangmi so a si ding, vanzam leng tinak a si. Curuangah Israel mi pawl vanzam leng to in an tlan ding tinak a si, tiah himi ah hin a rak hrilhfiah ih, cucu tulai san mi ih kan vun zoh ahcun cuti hrilhfiah ding kha a dawh zet cu si. Muvanlai thla pahnih nei ti cu John in vanzam leng tumpi a rak hmu ti vekin an rak ruah. Asinain amai san ih ngan laimi pawl ih mitthlam ah ziangtin a rung lang ding ti asile Exodus sungah a vung lang ding ih Suahlannak sungah Pathian in Israel mi pawl kha Egypt ram ihsin ka lo hruaisuak tikah khan muvanlai thla parah ka lo toh hnga ih ka lo rak hruaisuak si lo sawm timi Bible bungcang kha an vun mang ding tinak a si. Ka sim duh ih sawn cu Thuphuan cabu kan zirzawi tikah, Thuphuan cabu kan siar tikah thukham hlun tampi kan theih ih thukham hlun vun kaikawh ding kan theih a si ahcun cumi in fiang zetin Bible hrilhfiah sual lo dingin in bawm ding a si timi te kha thuhmaihruai ah run rel hmaisa ka duhnak a si. Cang khat hnu cang khat kan run zoh ding, cang 17 tiang a um. Curuangah a sau deuh ruangah kan kaikawhmi Bible bungcang pawl cu siar tuk loin hih sung thu ummi rori ziangmi a si ti theithiam thei dingin kan run zoh tlang ding. Ka run siar thok ding cang, Thuphuan 12 a fate pakhatnak. Cun van ah hminsinnak ropi zet a lang. Kan cawl duak ta pei, hminsinnak tiah a ti. Hminsinnak a ti ruangah hi bung 12 sung ta hi a cekci ih lak ding a si lo tinak a si. Hminsinnak pawl cun thil um taktakmi, thil rak cang taktakmi, a cang rero lai taktakmi, a cang dingmi pawl kha an rel ko. Asinain tahṭhimnak in an relmi si ruangah hi sung ummi pawl kha a cekci in kan la lo ding tinak a si. Cu ṭheh le hi Thuphuan bung 12 sung ih ummi cu ziangmi a si ti le, Pathian leitlun a sersiam thok ihsin Jesuh Khrih veihnih a rat salnak tiang ih Satan le Pathian karlak ih do awknak kan ti pei cu, Pathian palai pawl le Satan palai pawl karlak ih do awknak kha in run khaikhawm sak ṭheh a si. Curuangah hi Thuphuan bung 12 kan zoh asile khi sersiam thok ihsin Jesuh Khrih rat tiang ih thuanthu kha a tawi zawngin kan hmu ṭheh thei deuh thaw tinak a si. Kan run peh ding. Nunau pakhat cu ni thawn a thuam aw, a ke thuai ah thlapi a um ih a lu parah arsi 12 nei lallukhum a khum. Hi nunau nu hin ni le thlapi le arsi thawn a thuam aw a tawi zawngin cutin John in hminsinnak hmuhnak pakhat a nei. Cute mi hi kan siar tikah mi tampi in himi nunau nu timi hi cu Mary a si tiah an ti. Cule mi hrekkhat in, "A si lo, himi nunau nu timi cu kawhhran a si," tiah an ti. Cule mi hrek in an siar lala tikah himi nunau nu hi Israel a si tiah an ti. Zo a hman ti a si le cu, himi ruangah, himi ruangah, himi ruangah tiin ta ṭansan tampi a um lak ihsin cang 5nak in zo a si ti kha felfai tein in run sim cih, kan run zoh cih ding. Cang 5nak kan zoh a si le, cunu cun miphun pawl hmuahhmuah thir kianghrol thawi uktu ding mipa a hring. Cuih ni le thlapi le arsi thawi a thuam aw nu cun miphun pawl hmuahhmuah kha thir kianghrol thawi a uktu ding mipa a hring, tiah a ti. Bible sungah thir kianghrol thawi miphun hmuahhmuah uktu ding cu zo so a si ti le Jesuh Khrih a si. Sam lam kan zoh khal a si le Sam 2nak lam kan zoh a si khal le amah a si zia fiang tein kan thei. Curuangah himi nunau nu hi cu Jesuh Khrih hringtu a si tinak a si. Curuangah kawhhran a si thei hrimhrim lo. Kawhhran in Jesuh Khrih kan hring lo ih, Jesuh Khrih in kawhhran a hring suak sawn a si ruangah himi nunau nu hi kawhhran ti ih kan hrilhfiah a si ahcun a peng ding. Jesuh Khrih hringtu a si ahcun Mary khal a si thei ngai. Mary a si lo le, Israel maw a si ding? Mary a si ti a si ahcun cang 6nak kan zohnak ah khan buainak a vung um lala. Cun ni 1260 sung an cawm theinak dingah cuih nunau cu ramṭhing ih a hmun neihmi Pathian a timtuahsakmi ah a tlan ti a si. Himi nunau nu ih a tonmi pawl thawn, a ton tehmi harsatnak a tonmi pawl thawn kan khaikhin a si le Mary nun thawn a hung kaih lo. Mary a tonmi pawl thawn a kaih lo ruangah Mary a si thei lonak san a si lala fawn. A si le Israel miphun Jesuh Khrih hringsuaktu hnam Israel a rel duhnak a si ti kha hinah i in sim duhmi sawn cu a si. Cumi cekci cu tute kan run rel vekin a thumawk dan khan a vung lang cih. Hi zumtu pawl in an siar le vetein annih cun thukam hlun an vun kai kawh cing, an mitthlam ahcun ni le thlapi le arsi thawi thuam awmi nunau in fa a hring ti le vetein an theih dingmi cu hinah hin Pathian a hril hleicemi miphun 12 pawl kha a si ti i sim duhnak a si. Ni le thlapi le arsi pawl cun Pathian a hril, Joseph i mang sungah cun ni kha Jacob a si i thlapi kha cu Rachel a si i cule arsi pawl kha cu Joseph i u le nau pawl kha an si i hi cumi cu an mitthlam ah vung lan tahratin hna i an theih dingmi cu, aw, hi nunau nu ni le thlapi le arsi thawi a thuam aw timi cu ziang a sim duh ti a si le Pathian a hril hleicemi Israel miphun 12 pawl an si tiin kha kan fiang dingmi, an rak fiangmi le hi a rak siar hmaisa bik, a rak siartu zumtu hmaisa pawl an fiang dan ding le tuihsun khal i kan fiang dan ding cu a si. Cang hnihnak ah kan vung ṭum ding. Hi nunau nu cu Israel a si ti kan thei zo, a tanglam ah a si zia a nemhnget aw vingvo lai ding. Cang 2 te ah, cunu cun fa a rai i fa a hrin zik tikah fahrinnak tuarin a au. Hi nu hin, hi nunau nu hin fa a pai a ti. Fa a pai cun fa a neih zik tikah hin a na tuk i a au tiin hinah kan hmu. Cumi cun ziangmi a sim duh a ti si le, Israel kha Jesuh Khrih Messiah rung suahnak ding i hmanmi miphun a si. Pathian in Israel miphun lak ihsin Messiah leitlun rundamtu i suahter a tum. Cumi cu Satan in a lung a duh thei lo i, Satan hin cumi cang thei lo dingin ziangtin saw Israel miphun hi ka cihmih ding ti hi a rak buaipi ringringmi a si. Cucu tahṭhimnak ah Abraham in kan zoh a si le, Pathian in Abraham i tesinfa sung ihsin leitlun rundamtu Messiah suaktu dingah a run hril tikah Abraham ihsin cang thei lo dingin, Isaac suak thei lo dingin, Ishmael, Isaac suak thei lo in Pathian i program kha siatsuah khal kha a rak tum thu Abraham san ihsin kan hmu cih, kan hmu thok cih a si. Cun kan vung feh a si le, Moses san kan vung thlen a si khal le, Moses lak i Pharaoh khan Israel mi hmuahhmuah, mipa hmuahhmuah rak cihmih ṭheh khal kha a rak tum thu khal kan hmu lala fawn. Kan vung feh viangvo a si le, Assyria le Jerusalem pawl khatlam komkhawm aw in Judah hnam, Judah hi hnam hlo si ko i an rak siatsuah tum thu khal kan hmu. Cumi ihsin Messiah prophecy a rung umnak pawl kha kan hmu fawn. Persia ram Babylon pawl an rung thleng, khi saltannak ah an hung thleng i, cun Medo Persia ram an thlen tikah Haman in Israel mi hmuahhmuah thah ṭheh a rak tum i, cutiin Pathian mi hmuahhmuah i leilung tlun ihsin an hin phiat ṭheh kha Haman a rak tum i, Esther siangpahrang bawinu i siangpahrang bawi pa a va dilnak thu kan hmu. Israel mi pawl hi cihmih ṭheh a rak tum thu kan hmu. Kan vun feh vivo si le Greek san a hung thlen a si khal le Antioch of, a hmin sal a har deuh, Antioch of Epiphanes an ti maw? Cupa in Israel mi pawl kha nasa takin tu thukham hlun le thukham thar karlak kum 400 sungah khan a rak hrem thu kan hmu. Cutiin Israel hi Jesuh Khrih suak ding Messiah leitlun rundamtu suahtertu ding a si ruangah Satan hin cumi program cu siat tumin nasa takin hna a rak ṭuan ringring tinak a si. Curuangah hi Israel hin a tuar tuk lawmlam, thuanthu tinah a tuar tuk lawmlam, Jesuh Khrih a rung suah zikte khal sehla Rom kut sungah hin harsatnak a tuar lala. Cui Rom sungah um ruangah, Rom sungah um har an ti tuk ruangah Messiah ziang tikah a suah a rat ding ti kha an rak hngakhlap tuk i Jesuh Khrih a rung suah tikah hin an Messiah an rak co thei lo. Ziangahtile annih an duhdan cun hi leilung tlun uknak sung ihsin run suaktu ding, mangbangza remruattu, a cakmi Pathian, kumkhua i Pa, daihnak siangpahrang timi kha ra tahratin Rom uknak pi bal ṭheh tahratin cuti i ram uknak dintu ding kha an rak hngah tikah an rak hngak sualnak kan hmu. Curuangah Israel hin a rak tuar tuk lawmlam, san tinah a rak tuar i Messiah hringsuaktu ding a si ruang i a rak tuarnak kha hinah i in sim duhnak a si. Cang thumnak kan vung ṭum ding i, cule vanah a dang hminsinnak a ra lang sal, hminsinnak John in a dang pakhat a hmu leh sal, ngaihnik, lu pasarih le ke 10 nei, a lu pasarih i lallukhum pasarih a khummi rulhreng sen tumpi a um. John i a hmuhnak ahcun rulhreng tumpi a senmi, a tum zetmi, a lu ah lu pasarih a nei bet fawn i cui lu ahcun ki 10 a nei a ti. Cumi ka hmu, tiah a ti. Himi hin ziangmi saw a sim duhnak? Rulhreng sen tumpi timi khan cang 8nak in in vun, cang 8 le cang 9nak khan ziang a si ti in vun sim ruangah ka siar ta ding. Asinain rulhreng le a vancungmi pawl cun an neh lo ruangah vanah umnak hmun an nei nawn lo. Cun rulhreng maksak cu an hlonthlak, cuih khuahlan rulpi Diabol tiin le leitlun pumpuluk bumtu Satan tiih kawh a si. Curuangah himi rulhrengpi cu zo a saw a si ti si le Satan a si ti kha fiang tein kan thei. Asinain Cuih Satan cun rulhrengpi vekin hminsinnak in in hmuh ih a lu pasarih le ki 10 a nei ti a si tikah, hi ah so lu pasarih le ki 10 a nei ti te hi hinai a ngannak ti a si le, Thuphuan kan zoh a si le, hihi a lu pasarih le ki 10, a lu pasarih le ki 10 tiah kan hmu cingcing ning. Cumi cun a tawi zawng tein, a tawi thei bik in kan zoh theinak dingah bung 17 cang 9nak le cang 10nak tein kha tawite lai in sim fiang ding. Hitawkah bung 17 cang 9nak ka run siar. Hitawkah fimnak nei lungthin a um. Lu pasarih cu cuih nunau tonak tlang pasarih an si. Cuih sahrang ih rulhrengpi a lu pasarih timi cun nunau nu ih tonak tlang pasarih an si a ti. Siangpahrang pasarih khal an si. A ol zawng in uknak, ram uknak a si tinak si cu. Cule a uktu pawl, siangpahrang pawl tla a sim duhnak a si tinak si cu. Panga cu an tlu zo ih pakhat cu a um lai ti. Cuih lu sarih sungah cun siangpahrang pawl ol zawng in uknak pasarih lo le siangpahrang pasarih an si. Panga cu an tlu zo ih pakhat kha a um lai a ti. Pakhat cu a ra lang hrih lo a ti. Cucu in sim duhmi a si ih, John in a ngan laifang ah hin ziang uknak a um ti a si le, Rom uknak sungah leilung tlun a um laifang a si ruangah kha kha tu a um lai a timi kha Rom a si, paruknak kha Rom a si. Panga cu an tlu zo an ti. Rom ihsin kan vung kir sal vingvo a si le, zo kan hmu thei ti a si le, Rom hlanah cun Greek a tlu kan hmu ih, Greek hlanah Medo-Persia a tlu ih, Medo-Persia hlanah cun Babylon uknakpi a rak si ih, cumi pali, cumi pathum tla cu Daniel in fiang tuk in rak sim ruangah an si ciang tuk. Cule a tangmi pahnih himi hlanah ummi te ziang a si pei ti fiangten um lo nain Israel thu thawi pehpar aw in Israel rak cimhit tum ringringtu le buaipi ringringtu ram hnih, uknak ram hnih pi a um ih cucu Assyria pawl a si ih saklam ram pawl a sal ih kai ṭhehtu kha a si ih cu ṭheh le Egypt a si ih cutin ram panga, uknak panga pawl cu an tlu ṭheh zo. Cule pakhat um lai, Rom cu tuah hin um rero lai. Cule pakhat cu a ra thleng hrih lo a ti. Cucu Antichrist ih uknak a ra thleng leh dingmi kha a rel duhnak a si ih cui hinah, cule ki 10 a nei timi cun Antichrist in leilung tlunpi a uk leh tikah hin a kut hnuai ah uktu 10 um ding thu Daniel in mang a lehsaknak ih Nebuchadnezzar mang ih a ke 10 a rel duhnak pawl kha kai kawh theimi a si. A sau tuk pang ning a tawi zawng tein kan vun, himi hi a tawi zawng tein a sim duhmi kan vun lak si le, khai Satan timi hi cu maw, hi leilung tlun uknak pawl dunglam ih thu rak neitu, uknak pawl thu rak neitu Satan kha so khawh a si ti in sim duhnak a si. Minung dan ah cun leilung tlun uktu pawl an um, asinain hi dungah hin Satan hna a ṭuan ringring ih, curuangah Satan hi, hi leitlun ih a siangpahrang, the prince of the world ti vekin kha Bible in leilung tlun uktu a si zia tu le tu a hmin khalah siseh, a hnaṭuan khalah siseh, in zirh thu khal kan hmu. Satan ih leitlun uktu, leilung tlun uknak dung ih hna a ṭuan zia in hmuhnak a si. Cang 4nak kan vung ṭum pei. A mei in van ih arsi ṭhen thum ih ṭhenkhat khal a dir ih leilung ah a hlon thlak. Himi in hi rul hi zo so a si ti kha fiang tein in sim bet. Hi rul cu van ih arsi ṭhen thum ih ṭhenkhat kha a mei a dir thlak a ti. Arsi timi hi a tlun ih kan zoh zo vekin hminsinnak a si ruangah a cekci lak ding an si lo tiah kan ti vekin, hinah arsi timi cun vancungmi pawl a rel duhnak si. Cucu Job sungah tla felfai zetin kan hmu thei. Vancungmi ṭhen thum ihsin ṭhenkhat a dirh thlaktu Satan kha so khawh a si tinak a si. Satan kha Pathian in Lucifer a rak si lai, mawi bik le fim bik le vancungmi hotu dingah a rak tuah. Asinain Pathian dokal in Pathian tlun ih sang ih um a tum tikah Pathian in van ihsin a thlak. Khai a thlak zongah khan vancungmi ṭhen thum ih ṭhenkhat kha a rak dir thlak cih tinak a si. Curuangah hinah John ih in sim duhmi cu khai rulpi ka lo timi cu maw, Pathian ih a run hlon thlak lai ih vancungmi pawl ṭhen thum ih ṭhenkhat dir thlatu pa le hi leilung tlun uknak hnuai dunglam ih thu nei rerotu kha ka lo ti duhnak so khaw ti John ih in sim duhnak a si. A tangah kan vung ṭum bet ding. Cule cuih rulhreng cu nau hring zikte nunau hmaiah naute a suah ve tein dolh dingin a ding. Rulhreng cun nunau hmaiah a ding ih naute a neih le ve tein ka dolh ding tiah a tum. Kan rel zo vekin nunau cu Israel a sim duhnak a si ih, cuih a fate timi cun Jesuh Khrih Messiah suah ding a sim duhnak a si. Messiah a suah le ve tein ka dolh ding, ka that ding tiah hi Satan in tumtahnak a nei ti si. Cucu Matthai sungah kan hmu ih, Jesuh Khrih a suah le ve tein nauhak kum 2 tang hmuahhmuah thah ṭheh a si ih, cutin Messiah kha hi leilung tlun ih misual pawl aiawh ih raithawinak in tuahsak thei lo dingin Satan in ṭan a rak laknak kha hinah ah in sim duhnak si. Cunu cun miphun hmuahhmuah thir kianghrol thawi uktu ding mipa a hring. Jesuh Khrih a rung suak. Asinain Satan in a rak siatsuah thei lo, dolh a rak tum ih nauhak hmuahhmuah thah ṭheh in cuih Messiah khal thah cih a rak tum nain Egypt ramah tlanpi a si ih, cutiin Jesuh Khrih kha a rak that suak lo. Pathian ih thutiam kha, Pathian ih tumtah kha Satan in a rak phelh suak thei lo. A tangah kan run peh ding. Cule a naute cu Pathian hnenah laltokham ahcun cawi so a si. Jesuh Khrih in leitlun ih misual pawl ai sual raithawinak in tuahsak ṭheh hnuah van ah hung kai tahratin cutiin van ih lakso a sinak kha hinah in simnak a si. Cang 6nak kan thleng ih, cun ni 1260 sung an cawm theinak dingah cuih nunau cu ramṭhing ih a hmun neihmi Pathian ih a timtuahsakmi ah a tlan. Ni 1260 timi cu kan rel zo vekin Judah pawl ih kum siar dan a si le kum khat ah hin ni 360 a um ruangah ni 360 in ni 1260 kan sat a si ahcun kum 3 le hrek cekci tinak a si. Curuangah hinah ih a relmi cu Satan in Pathian ih Messiah suak thei lo dingin Pathian ih thil tum kha phelh solh dingin Israel mi pawl a rak hrem rero nain a hrem suak thei lo. Pathian ih thutiam vekin Messiah cu a rung suak thotho. Messiah ka suah ve tein ka dolh that ding tiah Satan cun a tum. Asinain a tlin cuang lo ih Messiah cu kan ai ah sual thawinak in tuahsak ṭheh hnuah van ah lakso a si thotho. Satan in a lungkim thei cuang lo ih Jesuh Khrih vei hnih neta uk ding a rat sal ding tik caan khalah Pathian in Israel mi pawl ka lo tung ding sal ding so khaw, ka lo tanta lo so khaw, uknak ka din sal ding ih nan zaten rundam nan si ding ti a timi Pathian thutiam pawl kha phelh solh hi Satan in a tum thotho ruangah kum 7 harsatnak sungah hin Satan in nasa takin Israel mi pawl a hrem hai ding ih cuih hi ni 1260 timi hi kum 7 harsatnak kha a lai in kan ṭhen le kum 3 le hrek, kum 3 le hrek, khai kum 3 le hrek neta deuh kha in sim duhnak a si. Cuih sung an cawm theinak dingah cuih nunau cu ramṭhing ih a hmun neihmi Pathian ih a timtuahsakmi ah a tlan. Satan in cutin Israel mi pawl kha nasa tukin a hrem ih a cihmih ṭheh tum ding ruangah kum 7 harsatnak sungah Israel mi pawl hi an tlan ṭul ding tinak a si. Amah belte Pathian a humhim hngai ding, an hrang ih timtuahsakmi ramṭhing ah a hruai ding. Hi ramṭhing timi hi khuitawk bik a si ti hi kan thei lo. Mi hrekkhat in tui Tipi Sen thlanglam ah Petra timi khua a um ih, cumi ah hin rawl pawl an khawl rero ih, cu ṭheh le Thuthang Ṭha hi Hebru ṭong ih nganmi tete tla an khawl ti vek ih reltu tla an um. Asinain cucu cunah a si cekci pei maw ti cu kan rel ngam lo. Kan rel ciang bik, kan rel ciang fiang thei bik cu Satan in Israel mi pawl cihmih ṭheh a tum tikah Pathian in a humhim hngai ding ih an tlan theinak dingah hmun a retsak ti hi kan fiang theimi cu a si. Cang 7nak ah kan rung ṭum pei. Cule van ah do awknak a um. Michael le a vancungmi pawl cun cuih rulhreng cu an do ih rulhreng khal in a vancungmi pawl thawn a do hai ve. Asinain rulhreng le a vancungmi pawl cun an neh lo ruangah van ah umnak hmun an nei nawn lo. Cun rulhreng maksak cu an hlon-thlak. Cuih khuahlan rulpi cu Diabol tiin le leilung pumpuluk bumtu Satan tiih kawh a si. Anih cu leilung ah an hlon-thlak ih a vancungmi pawl khal amah zawngah hlon-thlak an si ve. Hinah hin van ih do awknak a um thu kan hmu. Cumi hlante ah kan theih fiang theinak dingah tufangte ah hin Satan hi van ah luhsen a si lai. Satan hi Pathian in van ihsin a thla nain Job cabu sung kan zoh asile Pathian le vancungmi pawl meeting an tuahnak ah Satan a hung thleng ve ih Pathian in, "Eh, nang teh khuilam in sawn na rat?" tiah a rak ti tikah, "He, leilung tlun ah ka suk ka sonak ihsin ka hung thleng so khaw," tiah a ti. "Ka salpa Job khi na hmu maw? I ṭihzah zia khi," ti pawl a ti kha. Satan khan van ah hin tuah hin hung luh theinak a nei lai ti, a nei lai ti Bible in sim a si. Cule hung luh theinak lawng a nei si loin a hung luh tikah ziang a tuah ti le zumtu pawl a hek rang, Job a hek vek khan zoh, anih tla cu lennak na pek ruangah a si si, anih tla cu damnak na pek ruangah a si si. "Eh, Pathian, nang hi thianghlim ka si na ti, zoh hnik hi zum, ka lo zum a titu pawl te an sual khi hremhmun ah na thla hai lo ding maw?" tiin Satan hin Pathian hnenah hin zumtu pawl hi sun le zan in tuah hin in hek ringring. Satan hi van ih um theinak a nei lai, tuah hin hung luh theinak a nei. Amah inn vek ih um theinak cu a nei nawn lo nain hung luh theinak a duh caan ih hung luh theinak a nei tinak a si. Cu lawng si lo, boruak lakah hin kan hmuh lo ah hin Satan le vancungmi pawl ah hin do awknak hi a um ringring ṭheu. Tahṭhimnak ah Daniel thla a cam rero ih cuih Daniel thla a cammi kha Pathian in a phi pek a duh ih Pathian in a vancungmi a run thlah. Asinain cuih vancungmi ih a phi pe thei lo dingin Persia siangpahrang in a rak kham. Cunah Persia siangpahrang timi kha cu vancungmi rak kham theitu cu minung a si lo tinak si. Cun uknak dung ih thuneitu Persia ram ṭuanvo latu Satan ih palai khan vancungmi kha a rak kham ih Daniel hin thla a cam rero nain ni reipi ni 20 lai si maw kha a phi a ngah thei lo. Cutikah Michael a ra ih Michael a ra bom hnu lawngah khai vancungmi kha Daniel hnenah a va feh ih cutin Daniel kha a phi a va pek thei thu kan hmu. Curuangah hi boruak lakah hin Satan le Satan ih paci pawl le Pathian ih vancungmi Michael le ho pawl hi do awknak hi a um ṭheu a si. San tinah do awknak a rak um ih Mosi thuhla khalah siseh, Mosi ruang thuhla khalah siseh, an rak el awk thu khal kan hmu. San tin ih do awknak hmuahhmuah lakah van Michael ih ṭapeh pawl ih do awknak le Satan ih palai pawl do awknak kha a zik bik hi tukum si harsatnak laifang ah a thleng ding. Van ah hin do awknak nasa tak a um ding a si. Cuih do awknak nasa tak a um ding ahcun, a umnak ding, a umnak ahcun Satan le a ho pawl kha an sung ding ih, Michael le a vancungmi pawl an neh ding ih, cutin Satan le a ṭapeh pawl cu an run hlon thla ding leilung tlunah van hmun ah hin umnak an nei nawn lo ding. Van ih hung luh theinak an nei nawn lo ding. Tufang ahcun luh theinak an nei rero lai. Asinain kum 7 harsatnak laifang ahcun do awknak ruangah thlak a si ding ruangah luh theinak a nei nawn lo ding ti in simnak si. Cule cang 9nak ah khan cuih rulhreng ih mizia te in sim bet. Ziangahtile khai rulpi cu cuih khuahlan rulpi tiah a ti. Rulpi ti le ve ten kan thinlung um dingmi cu Eden hmuan ih Adam le Evi rak bumtu hrokhrawl mibum hmang tinak a si cu. Diabol tiin le leilung pumpuluk bumtu Satan ti ih kawh a si. Leilung pumpuluk in bumtu, in hektu, Diabol ti hi cu hektu tinak a si. Leilung pumpuluk a bumtu le Evi le Adam kha hrokhrawl zet a rak bumtu le a Pathian hnen ih pa zumtu pawl in hek rerotu Satan kha so kha a si, rulhreng cu ti kha in run sim betnak si. Cang 7 ihsin cang 9 tiang cu a fiang thei dingah ka zum. Hrilhfiah ding dang bet a um lo. Cang 10nak ah kan rung tum pei. Satan hlonhthlak a si tikah cun van ah aw ring zet pakhat ka thei. Cuih aw cun, "Atu ahcun rundamnak, cahnak, kan Pathian ih lalram le Khrih ih thuneihnak cu a ra thleng zo. Ziangahtile kan unau pawl hektu, kan unau pawl Pathian hmai ih a sun a zan ih hektu cu hlonhthlak a si zo." Satan hlonhthlak a si tikah hin, van ah hin lungawinak hlasaknak a um ih, an hlasakmi cu rundamnak timi a ra thleng zo, Pathian ih lalram, Pathian ih uknak, vancung uknak ti khal a ra thleng zo, Khrih ih thuneihnak, Jesuh Khrih in a uk thlang ding Khrih ih thuneihnak khal a ra thleng zo, tiah hla an sak. Rundamnak thu thawi pehpar aw in, kannih zumtu pawl hi rundammi kan si, asinain rundam famkim kan si deuh hrih lo, kan taksa rundam a si hrih lo ih, na thei, thi thei lai kan si ih, thianglawr um tikah siat thei lo taksa thawi thleng aw ding ih, cuti ih rundamnak famkim kan co leh ding. Kanmah in rundamnak, minung pawl in rundamnak kan hngah lawng si loin, hi Eden tluksiatnak ruangah leilung pumpi hin rundamnak hi a hngak ṭiaṭia a si. Cucu kum 1000 uknak Jesuh Khrih a rung uk tikah cun minung lawng si loin ramsa pawl le hi leilungpi khal hi rundam a si ding ih, kiosa khal in tuufano vekin hrampi an piat ding ih, cinghnia le tuufano khal an leng tlang ding. Cutin kum 1000 uknak ah cun minung lawng si lo, leiram le ramsa tiangin cuih rundamnak cu a hung famkim ding a si. Cucu kum 1000 uknak a ra thlen tikah a si ding. A tai a run rel ciami rundamnak ih cahnak siseh, Pathian ih lalram tute kan relmi kum 1000 uknak, cule Khrih ih thuneihnak, cuih kum 1000 uknak, Pathian uknak khal kan ti thei, vancung uknak khal kan ti thei, Jesuh Khrih ih thuneihnak, amah Jesuh Khrih rori in uknak tikcu caan a ra thleng thlang ding e, tiin van ah hla an sak a si. Jesuh Khrih tufang ah ziang a tuah lai ti a si le, vancung ram ah hin Pa ih kiangah to in kan hrangah thla in camsak ringring. Satan in in hek tinten, "Ka Pa, annih cu ka thisen ih ka lei zomi sokhaw, ka thisen ih lei zomi sokhaw," tiin puithiam hna in ṭuansak ih Jesuh Khrih in Pa ih vorhlam ah ding in tuah rai in thawisak ringring. Asinain hi ṭum ah cun kum 7 harsatnak a hrek ah kha cun Satan hi van ihsin thlak a si thlang ding ruangah zumtu pawl a hek thei nawn lo ding. Cule hinah tute kan run siarmi tla a lang, a sun a zan in kan unau pawl a hektu cu hlonhthlak a si a ti. Curuangah Satan cu hlonhthlak a si ding, Pathian hmai in hek nawn lo ding, in hek thei nawn lo ding. Jesuh Khrih khal in puithiam hna ṭuansak khal a ṭul nawn lo ding, ziangah maw rundamnak famkim a thleng thlang ding, cutin hi leilung tlunah cuih a uknak, a thuneihnak kha a run thlenter thlang ding tinak a si. Hinah hin thleng zo tiin zo ti ṭongfang a hmang ih a ciang tuk tinak a si. Tahṭhimnak ah hmailam thil thleng ding thu kan siar tinten zo, zo, zo timi na hmuh a si le a thleng tengteng ding ruangah zo tiin an rak simnak a si. Tahṭhimnak kan pek a si le kan hrangah naute a suak zo, kan hrangah fapa pek a si zo, amah cu inn uktu a si ding tiah Isaiah in a rak ngan. Isaiah in a suak zo a ti, fapa pek kan si zo tiah a ti. Asinain cuih hnu kum khi kum reipi hnu lawngah, kum 400 500 hnu lam lawngah Jesuh Khrih kha Bethlehem ah a ra suak lai kha si. A suak tengteng ding ti kha simnak ah profet pawl cun an rak hmuh tikah hin thil famkim zo vekin an rak hmuh ruangah a si. Hi khal cu Jesuh Khrih uknak cu a ra thleng zo. An sim duh sawn cu Jesuh Khrih a uknak kha tu kha leilung tlun a uk thlang ding a si. Satan in thu a nei nawn lo ti kha an sim duhnak a si. Hi leilung tlun ih uknak pawl uktu kha tute kan rel zo vekin ram nga cu an tlun zo ih ram khat a si rero lai, Rom uknak san a si. Cule netabik ah Antichrist uknak khan siatsuah a si cun ziang a um thlang ding? Pathian ih lalram, kum 1000 uknak, vancung uknak kan timi kha a ra um thlang ding. Cumi a thleng ti ih hla thangṭhatnak hla an saknak a si. Cule annih in cang 11nak kan ṭum pei. Cule annih in tuufano thisen le an thutheihternak ṭongkam in amah cu an neh ih thingam tiangin an nunnak an ui lo. Satan hi a thinheng tuk lawmlam, van ihsin hlonthla a si tikah a thinheng tuk lawmlam ih leilung tlunah hin minung pawl hrem ding thaw a thawk thlang tinak si. Cutin thaw a thawk tikah zumtu pawl a hrem ciamco tikah zumtu pawl kha a neh cuang lo. Zumtu pawl cun tuufano ih thisen ih rundammi an sinak in an neh thotho ih cule cuih hi a langte sung Satan ih hrem kan si khalah kumkhua Pathian thawi um tlang ding, Jesuh thawi um tlang ding kan si ti an theih ruangah cuih Thuthang ṭha cu nasa takin an phuang ih an ṭongkam in a ti. Nasa takin an phuang ih Antichrist in a hrem bet ih asinain thingam tiangin an nunnak kha an ui lo a ti. Cutin Thuthang ṭha cu an phuang peh vingvo ih Satan in an parah nehnak a co thei lo ti kha cang 11nak ah in run sim duh betmi a si. Cang 12nak kan rung ṭum a si le, curuangah nannih van pawl le nannih a sung ih ceng pawl lungawi aipuang in um uh. Diabol cu caan tawite lawng a nei ti thei in nasa zetin thinling in nan hnen lam ih a rung ṭum ruangah leilung le tifinriat luahtu pawl cu nan hmakhua a pit a si, tiah an ti. Van hla an saknak ah a telmi a si. Van ahcun lungawinak a um, ziangahtile Satan kha van ih luh thei a si nawn lo ih zumtu pawl a hek thei nawn lo. Asinain leilung tlun hrangah cun ṭihnungza, rapthlakza a si. Ziangah maw? Satan in caan malte lawng ka nei thlang ti a thei. Kum 3 le hrek sung lawng a tang thlang, Jesuh Khrih a rung ṭum thlang ding. Cuih sungin nasa tak ih a nawt zang ih Pathian ih thiltum kha phelh solh in Israel mi pawl a cihmih ṭheh kha a tum ṭul thlang a si. Cun caan tawite lawng a neih ruangah khan a thin a heng tuk lawmlam ih leitlun siatsuah dingin thinhennak zate thawn, hremnak zate thawn a pok tinak a si. Tawi zawngin kan rel a si le cang 13nak ah kan rung ṭum pei. Cang 13nak kan thleng. Cun rulhreng in leilung ah hlon a si ti a theih tikah fapa naute a hringtu tu kha a ti duhdah. Kan sim vekin van ihsin Satan kha thlah a si tikah hi nunau timi cu Israel mi a si tiah kan ti zo. Israel pawl kha hrem a thok ciamco. Pathian ih uknak din thei lo dingin, Pathian ih Israel mi pawl ka lo tung ding sal ding, nanmah uk dingah ka ra sal ding, David tokham ah a to ding timi famkim thei lo dingin Israel cihmih thumin Israel miphun kha a hrem thok ding tinak a si. Cang 14nak ah, cule cuih nunau cu amai umnak hmun ramṭhing ih a zam theinak dingah muvanlai tum zet thla 2 pek a si. Cutawkah rulpi ih hmuh ban lo dingin caan khatte, caan khat le caan pawl le caan hrek sung cawm a si ding. Cutin Satan in Israel mi pawl cihmih a tum tikah Pathian in a hrang ih remsak ciami hmun ah a hruai ding tinak a si. Hinah hin kan zoh zo vekin muvanlai thla 2 pek a si ding, tiah a ti. Tute kan sim vekin muvanlai ti kha mi hrekkhat in muvanlai thla 2 ti kha Israel mi pawl Pathian hum tikah vanzam leng an to ding ih ramdang ah an zam ding a si tiah hrilhfiahnak an tuah. Cucu tuihsan mi dih kan zoh ruangah a si. Anmah ih san lai ih a zumtu pawl an rak feng dan ding cu annih cun thukham hlun kha an vun kai kawh lo ding ih, an kai kawh lo li ding ih Pathian in Israel mi pawl kha Egypt ram ihsin ka lo hruaisuah tikah khan muvanlai thla parah ka lo to ih ka lo rak hruaisuak so khaw tiah a timi kha an vun mang ding. Thla timi hi Baibal in cahnak can ai ah tla a hmang ṭheu ih, lole a rang tuk timi hrangah tla a hmang ṭheu ih, a caan caan le humhimnak hrangah a hmang ṭheu. Bawipa, na thla hnuai ah i reh aw, ti vek kan ti khi thla timi cun humhimnak kha a hmuhsak ṭheu. Hminsinnak hi a hman tik caan ah. Cule muvanlai timi cun nelrawn ramcar kha duhtawk zam theimi kha a rel duhnak a si. A tawi zawng in kan rel asile Pathian in Egypt ram ihsin nan rak suah lai ih ka lo muvanlai thlapar ka lo to ih ka lo run suah hngai vekin hi ṭum khalah Satan in Israel mi pawl siatsuah a tum tikah cuvekin ka thil ti theinak le ka humhimnak hnuai ah ka lo re hngai ih ka lo kil in ka lo run in ka lo him hngai ding ti ih a tinak sawn a si. Vanzam leng a si kherkher a ṭul lo tinak a si cu. Tangah kan run zoh bet le cun cutawkah rulpi ih hmuh ban lo dingin caan khat le caan pawl le caan hrek, cucu kum 3 le hrek a rel salnak a si. Caan khat a ti cucu kum 1 a relnak a si ih caan pawl a ti cucu kum 2 a relnak a si. Caan hrek a ti cucu kum hrek a relnak a si ruangah kum 3 le hrek a relnak a si. Cang 6nak ah a ni zawngin ni 1000 le 260 tiin kum 3 le hrek kha a ni zawngin in sim ih, cumi caan thotho cekci cu hinah ah a kum zawngin in run sim sal tinak men a si. Cang 15nak kan rung ṭum pei. Cun rulpi cun cuih nunau kha tilian in a fenhlo theinak dingah a ka sung ihsin tilian vekin cuih nunau dungah ti a phut suak. Satan in a thinhennak thawn Israel mi pawl cimhmit dingin a dawi ding ih, Pathian in ramṭhing ah a hruai hngai ding ih, a timtuahnak hmun ah a hruai hngai ding. Asinain Satan hin tilian thawn a dawi ding a ti ih, kan rel zo vekin hinah rulhreng timi rul ngaingai a si lo ih Satan a si tiah kan ti. Nunau timi khal hi nunau ngaingai a si lo, Israel a sim duhnak tiah kan ti. Curuangah hinah tidai a timi khal hi, tilian a timi khal hi, tidai ngaingai tilian in a dawi hngai ti si lo ih, in tilian timi hi Baibal in ziangtin a hmang ṭheu tile harsatnak pawl in cimbuai ti vek ah khan thukham hlun ah a hmang ṭheu. Cule a caan caan ah ral in a rung nam hngai, ral in a cim hngai timi hrangah khalah hin hi tilian timi hman a si ṭheu. Curuangah hinah tilian timi cu harsatnak in maw, asilole ral in si maw, ziang in si maw, Satan in a thil ti theinak hmang tahratin a ti thei tawk suah in hi Israel mi pawl hi cimhmit dingin a buaipi ding tinak a si. Ziang ti cekci ding cu kan thei lo nain tilian in thil a fenhlo ṭheh ih a siat ṭheh le ral in ram an cim ih an siatsuah ṭheh vekin hi Satan in Israel mi pawl kha a cim in a siatsuah ṭheh tum ding tinak a si. Cang 16nak ah, asinain leilung in cuih nunau cu a bawm, leilung cu a ka a ang ih rulhreng in a ka sung ihsin a suahtermi tilian kha a dolh thluh. Asinain Pathian ih humhimnak an co lala ding Israel mi pawl in cutin khai rulhreng ih suahmi tidai kha leilung a kak ning a dolh hlo ṭheh ding a ti. Curuangah hminsinnak a si vekin khai leilung kak timi khal kha a cekci a si kherkher ṭul lo. Egypt ralkap pawl in Israel mi pawl an dawi ih tidai sung ih Pathian a pilter ṭheh ih a thah ṭheh hngai vek maw? Asilole Korah in Moses a dokalh ruangih Pathian leilung a kakter a dolh ṭheh hngai vekin Pathian in hi ṭum khalah hin Satan le a Antichrist a party pawl in Israel mi pawl an siatsuah ṭheh tummi kha a dolh ṭheh hngai in a humhim hngai ding tinak a si. Mi hrekkhat cun linghnin a um ding ih cutin Antichrist ralkap pawl kha leilung in a dolh ding tiah an ti. Cuti khal a va si ta cu a si thei nain hminsinnak a si ruangah cuti a si kherkher ding khal cu a bang cekci lo. Hminsinnak ah kan tan pei, Satan in siatsuah a tum ding, Pathian in a humhim hngai ding ti kan feng si le a tawk zetmi thil a si. Cang 17nak te kan run zoh pei, netabik cang te a si. Rulhreng cu cuih nunau parah a thin a heng tuk lawmmam ih nunau cithlah a tangmi pawl, Pathian thupek a thluntu pawl le Jesuh Khrih thutheihtermi a thluntu pawl kha do dingin a feh suak. A nu neh lo ih hleitawl a vuak ti vekin Satan in Israel mi pawl kha a cim, a miphun pawl kha a siatsuah ṭheh thei lo tikah cuih tlannak ih a tel lomi a tangmi cuih nunau ih cithlahmi pawl ti hinah hin zumdan phunphun um Israel mi pawl an si. Minung 144,000 kha an si ti tla an um, Gentile zumtu pawl an si ti tla um. Asinain a tawi zawngin a tangah khan Pathian thupek a thluntu le Jesuh Khrih thutheihtermi ti pawl a run kom ṭheh ruangah a ol zawng cun Satan khan a nu neh lo hleitawl vuak ti vekin khai Israel miphun a cimhmih thei lo ruangah a tangsunmi pawl Israel mi siseh, a Gentile zumtu pawl khal siseh, cu pawl hmuahhmuah Pathian thu a thluntu hmuahhmuah kha do dingin, hrem dingin le that dingin a dawi hngai ding tinak a si. Cutin hi kum 7 harsatnak neta deuh kum 3 le hrek ah khan zumtu pawl a hrem ciamconak ding a langnak a si. Thu malte kan run bet deuh a si le Matthai ta thawi kan run kai kawh bet a si le, hinah hin cutin Antichrist a run hrem ciamco ding tikah khan Israel mi pawl an tlan nasa ding, cule Pathian thu kha cu an phuang vingvo ding, cang Cang 10 le cang 11nak kan zoh vekin anmah ih nunnak hmanh ui loin Thuthang ṭha cu an phuang vivo ding. Cutikah Gentile zumtu khal tampi an rak um ding, Antichrist a hrem ding. Cuih a hremmi Israel mi pawl kha an tlan rero lai ah Gentile zumtu pawl in an rak fingkhawi ding, he chatin a cang thei tawkin an rak bawm rero ding. Cutin kum sia harsatnak a cem tikah ziang a rung thleng ding ti a si le, Jesuh Khrih van in a rung ṭum ding ih cutin miphun pawl parah thuṭhennak, raldonak a ṭheh ihsin miphun pawl parah thuṭhennak a tuah thlang ding ih, cutikah hinah ih ṭum ih a tlan rero ih Gentile a zumtu an si ruang ih Israel mi pawl a rak bawm rerotu pawl kha thu a ṭhen thlang ding. Kha nannih tuu pawl, ka Pa in leilung tlun sem hlan ihsin a timtuahmi hi ram uknak ah lut thlang uh law, kum 1000 uknak, ka uknak, Pathian uknak hin lut uh law, tiah a ti ding. Ziangahtile nannih cu ka harsat lai ah, thawng ka tlak lai ah in veh ih, hnipuan hruk ding ka nei lo lai in pe ih, ka tihal lai ah in ding in pe, ka rilrawn lai ah ei ding in pe, sizung ka um tikah in veh ti pawl kha a ti ding. Cutikah annih in, "Ai Bawipa, cuvek na si lai kan lo hmu dah ual lo, ziang tikah so thawng na tlak, na rilrawn, na tihal ih kan lo fingkhawi," tiah an ti ding. Cutikah Jesuh Khrih in, "Hi ka unau a fate bik pawl parih nan tuahmi hi ka parih tuahmi thawn a bang aw si kha," tiah Jesuh Khrih in a ti hai ding. Cumi thuhla a cannak ding kha a si. Tuu le me thuṭhennak a um ding. Hi ṭum ah hin Antichrist a hrem nasa tuk ruangah Israel mi pawl an ṭek darh ding ih Thuthang ṭha an phuang vivo ding. Gentile a zumtu le zum lotu um ding. Khai a zumtu pawl kha Jesuh Khrih a rung ṭum tik ih tuu pawl an si ding ih a zum lotu pawl kha me tiin tuu le me thuṭhennak a um dingmi kha in run simsak cihmi a si. Kan zoh vekin cang 1 ihsin cang 17 a thawk ihsin a cem tiang rori tuizan ah Thuphuan 12nak run zoh tlangnak kan nei ih a kaikawhmi Baibal bung cang pawl cu a sau tuk ruangah kan share man lo. Asinain cang khat hnu cang khat le a ṭul caan ah fang khat hnu fang khat in kan run zoh ih kan fiang thei ding tiah ka zum. A tlangpi thu tal in hihi sersiam thawk ihsin kan ti pei, sersiam thawk ihsin Jesuh Khrih veihnih a rat salnak ding tiang ih a khai karlak ih Satan ih Pathian ih thiltum a siatsuah tum rero le Pathian in a siatsuah thei lo dingin a mi pawl a hum rero le neta bik ah Pathian in Israel mi pawl cu Rom bung 11 sungih a tiamkam vekin ka lo rundam sal in ka lo tungding sal ding ti ih David tokham ah a uk ding ih cuih ram uknak a hung can ṭheh dingmi pawl kha a hung famkimnak ding kan zoh tlangnak a tawi zawng in hminsinnak in in simnak bung cang a si timi te kha a kharnak ah run sim ka duh. Cucu kan feng dingmi sisehla, thazaang lak ding zawng cun, sermon ding zawng in run tuah ding siseh, thil tampi hinah lak ding a um ding. Satan cu zo vek a si timi pawl khal siseh, zumtu pawl in Satan ziangtin an neh timi pawl khal siseh, thazaang lak ding tam zet a um ko ding. Cumi lakah tawite pakhat lawngin run tan ka duhmi cu, Satan hin zumtu pawl, Satan in Pathian ih mi le fa pawl hi Pathian ih siannak tel lo ihsin zianghman a dai thei dah lo ih Pathian ih thutiamkam le Pathian ih tumtah khal hi Satan in a phelh solh thei dah lo ti hi tuizan te run tan ka duh. Tahṭhimnak ah tuizan ah hitin thazaang kan la pei, tuah hin boruak sia a um ih, virus thawn hmun inn leng ah pawt thei lo in le kan ṭul heimi tuah thei lo in inn sungah kan um ih cutin boruak sia zat lakah kan tlangleng. Asinain kan theihter awk sal duhmi cu Satan hin, Satan hnaṭuannak a si ah, leilung tlun thil a cangmi men a va si ah, hi harsatnak pawl hi Pathian ih siannak tel lo in zumtu kan nunnak ah a thleng thei lo. Pathian in zumtu pawl cu kan sam phangphang khat khal a siar ṭheh ih, Job thuanthu kan vun kir duak ta pei. Job in harsatnak kha a tuar maw ti le tuar tuk. Asinain ziangtin a tuar ti le Pathian ih sianzat, sianzat lawngin Job khan a rak tuarmi si. Pathian in Satan hnenah kha a neihmi lawng na la thei, amah cu na dai thei lo a ti le a neihmi lawng a laksak ṭheh ih cutin amah cu dai thei a si lo. Pathian hnenah a hung kir sal ih nge anih cu a neihnak na laksak ṭheh a si khalle ziang a damnak a um lai sisi, a damnak laksak awla a lo phatsan mai ding a hung ti lala a si le a damnak kha laksak awla a taksa cu dah, a nunnak cu dai hlah maw tiah Pathian in a taksa khuan a rak duh tikah, cuih a taksa cu siatsuah a si lala. Curuangah zumtu pawl in kan hmuh, kan tonmi timi hi Pathian ih siannak tel loin zianghman kan tong thei lo ih Pathian ih siannak tel loin Satan in kan parah thu a nei thei lo. Zianghman in kan parah thu a nei thei lo, Pathian ih ta kan si ruangah. Kan hmuh, kan tonmi ziangtinkim harsatnak a va si, a natnak a va si khalle Pathian ih siannak cinri, Pathian in hi can tiang ka lo siang, hi can tiang ka lo siang, hi can tiang ka lo siang timi parih tuar ringringmi kan si timi te kha kan thei pei. Cun atuih boruak sia lakah natnak hi kan parah a ra thleng ve tla a si men thei, a ra thlen a si khalle cucu Pathian ih siannak parah kan tuarmi a si. Pathian in kan parah tumtah a nei ti kha kan thei pei. Kan parah a ra thlen lo a si khalle Pathian in siang lo tinak kha a si ti kha kan thei thotho pei timi te kha thazaang kan lak dingmi te ah ka run tan duhmi sisehla, kan zaten theihnak kan ṭhan theinak dingah siseh, thu ṭhen fel thiamnak ih kan ṭhen theinak dingah siseh, cule amah Pathian theihnak ih kan ṭhan vingvo theinak dingah le pitlinnak lam kan pan thei vingvonak dingah Pathian in thluasuahnak in peksak hram seh. Amen. Nan zaten mangṭha uh.